Nyob zoo na, nyob zoo rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua no na. Hnub no peb yuav thaij txog ib zaj nam na, zaj nam no muaj lub npe hais tias Kheev Lam rov muaj dua ib zaug ntxiv no na. Peb tus no yog ib tug phaj ej, phaj ej nyob rau peb teb chaws Nyab Laj, tiam sis ib zaug no nws yuav ua zaj nam hais txog nws yuav los rau teb chaws Amelikas los mus yuav ib tug ntxhais nyob rau peb sab Nyab Laj teb no na. Nws yog ib tug phaj ej ua tau zoo kawg nkaus li. Yog leej twg tau pom thiab tau paub lawm thov pab txhawb nqa rau peb tus phaj ej no thiab. Peb yuav ua tau ntau ntau txoj, tawm ntau ntau rau peb saib mus tom ntej na. No yog peb tus phaj ej na. No yog peb tus nas ej, phaj ej yog los phaj ej ne. Tag nrho cov nyob no puav leej yog peb cov nas ej na. Cov plaub tus nyob nram no puav leej yog nas ej, ob tug nyob ntawm no yog nas ej thiab. Peb nyob teb chaws Nyab Laj ces pob tsheb zoo li no xwb na. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav pab txhawb nqa rau peb pab pawg Hmoob movie tawm tshiab nyob rau sab Nyab Laj teb no na. No yog peb tus phaj ej uas ua tau keej tshaj plaws thiab. Ib tug nas ej na, ib tug nas ej na. Tus no yog peb tus nas ej ua tau keej kawg. Tus no yog peb tus nas ej ib zaug no tab tom ua txog txoj nam hais tias Kheev Lam sij hawm lam tig tau rov qab no na. Kheev sij hawm lam tig tau rov qab no na. Thov nej pab mus saib nyob rau tshooj YouTube hais tias Hmoob Channel no na, ces yuav nyob rau tshooj ntawd. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav pab txhawb nqa rau peb, muaj lus ua tsaug ntau. Nyob zoo tus me tub, koj puas tau muaj poj niam? Li los 13 xyoos xwb los? Es koj tuaj ntawm no koj yuav tuaj mus tus tsi na? Thaij nam los es yuav thaij txoj nam muaj lub npe hu cas no? Ua li, Kheev Lam tig tau rov qab no puas yog? Li ntawd ne ces kuv mam pab muab tso rau hauv kom peb txhua txhua tus phooj ywg nyob rau saum huab cua pab txhawb nqa rau koj na. Li ntawd na, nyob rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, thov pab txhawb nqa na. Nyob rau lub sij hawm no peb tab tom lom zem tshaj plaws li. Peb yuav npaj mus thaij nam lawm tom ntej na. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no kuv yuav coj peb los mus ntsib txog ib tug tij laug yog nws nyob rau sab ntuj tsaus tim ub no na, yog peb sab no ces peb hu teb chaws Amelikas no na, ces nws los tim ub los ces kuv coj peb mus saib. Nyob zoo tij laug, koj nyob qhov twg los na? Nyob zoo, kuv nyob Amelikas teb los. Es koj nyuam qhuav los ib zaug no los koj twb los ntxov na? Zaum no ces yog thawj thawj zaum kuv los rau nej Nyab Laj teb na. Es koj los no yog los saib peb teb chaws Nyab Laj xwb los yog hais tias koj los muaj hauj lwm dab tsi tej os? Kuv nyob teb chaws tim ub pluag pluag poj niam tsis muaj poj niam yuav, kuv los teb chaws no saib puas muaj tej tug yuav mus poj niam no ha. Ua li ntawd los es twb npaj siab muaj tej tug los los ncaj nraim mus ntsib los yog hais tias los txog sim mus nrhiav na? Tsis hais tias los saib phauj lawv tej ntxhais saib puas muaj tus uas haum siab yuav no ha. Ua li koj ho muaj phauj thiab yawg laus nyob teb chaws no thiab los? Muaj thiab mas. Yog li ntawd ces ua tsaug koj tseem los txog rau peb sab teb chaws no thiab. Koj los no ces tej khoom uas koj nqa ntawm koj yuav puav leej yog koj nqa tim ub los xwb los? Es qhov khoom koj nqa ko yog khaub ncaws los yog dab tsi na tij laug? Nyiaj xwb los? Es cas koj los ib zaug tim ub los ntshe koj nqa kom ntau me ntsis koj los yog nqa npaum koj twb yog ntau dhau na? Nyob rau peb sab mas npaum no nws kuj tsawg tab sis los txog nej sab no ces yeej yog ntau heev lawm os. Yog muab pauv raws li peb sab no yuav tau li puas tsawg hnab os? Yog li muab koj hnab koj pauv rau peb sab teb chaws no no nyiaj yuav tau npaum li cas na? Yog zoo li kuv hnab no mas yog pauv nej sab teb chaws no nej li nyiaj Nyab Laj mas yuav tau li tsib hnab ntxiv os. Tsib hnab ntxiv los? Ua li tseem tshuav ib lub koj tseem ris thiab ne, lub ntawd ne? Yog nyiaj los yog dab tsi? Xov tooj koob thaij tiag xwb os. Li ntawd los? Os, peb tseem tab tom npaj siab yuav ua nam na, xav tias koj los teb chaws Amelikas los ces thov kom koj los pab txhawb nqa rau peb thiab saib peb lub neej uas nyob rau teb chaws Nyab Laj no puas yuav nce me ntsis tuaj na. Kuv tseem xav tias yog los muaj sij hawm ces tseem yuav mus thaij ob peb txoj nkauj los yog nam pub rau nej no tab sis puas muaj sij hawm. Ua li ntawd. Nqa koob thaij tib si nrog rau xov tooj los na. Li ntawd los? Li ntawd ces zoo siab na, zoo siab. Ib zaug no koj yuav maj mus los tsis tau na? Tab tom yuav mus tom phauj lawm no. Li ntawd los? Es koj puas tau pom phauj tus ntxhais zoo li cas? Tsis tau pom dua li na. Tsis tau pom dua los? Xyov yus laus laus lawm lawv puas nyiam yus li lawm. Os, tsis tu siab tij laug, nyob rau peb sab no ces txom txom nyem nyiaj txiag, tej thaum yog yus yog neeg muaj nyiaj ces tej thaum ho yooj yim thiab, txhob tu siab, tseem laus cev los tsis laus siab na. Ua li ces tham ntev thiab ces tsam koj maj maj mus thiab ces wb tham li ntawd xwb, saib yog muaj sij hawm no ces kuv mam tuaj ntsib koj dua na, es kuv mam tuaj pem koj tus phauj thiab yawg laus saib puas ntsib koj pem na. Ua li yog li ces kuv mus lawm, ib chim no ces ho los tuaj pem kuv phauj lawv saib puas pom kuv. Ua li ntawd ces mam mus koj na.